Ассаламу алейкум. Сялхан связи валырцааларсан. Таамзак. Йотцедуи короткий эфир рюой. Эту болчу ладуоду. Хаттерш долчаре хаттер воду. У кого есть вопросы, можно задавать вопросы. Сегодня можно и пообщаться. Выходной день, завтра тоже. Вроде бы на работу не надо никому. Вроде бы на работу не надо никому. Ва алейкум ассалам. Телефон с автора худее шусу уже не ищет. Да, вот ты. Ва алейкум ассалам. Осман, маш вой, маш вой. Сялхан işte, yal değilç, vur değilç. Efir hili işte, bazen ne istersen. Zanete olur. Daha şöyle davi şahterdu. Eli выходной до шавер к саду шел 4 души, и парад вай. Чем S&P отличается от STR, как определяется ветки? Это технический вопрос. Шлюш, снипшлюш, узлыщу. STR участки хромосомы, которые цифры что шкинешен диш волцерах. Вот еще тебя мутации шхилчай, вот так человека забрасывает в другую ветку, или свои ветки его выбрасывает, так ошибочные мнения хилс, агерлунш, гейнверги. Истивало, истивало, гейн, вок, штаум доцуц, СТР, стабильный яциш. А снипш уж или елшу, или яцта. И так, уж предковый узлыщуешь, так, вот узлыш дола, и мутации шмела хилча, баша дать, сколько миллион мутаций хилча, снипу определить ян. Гергер уя ватсайнс, да. Тимур маш войл. Ва алейкум ассалам, Умар. Барз маш войл. Ровно не сдохал, не сорешь, да не слушается.
وعليكم السلام دادي دوتخ. إذا ما прямой эфир хилюэл إذا ساعة شين ساعة вопрос должен شين заранее شين خالوش دق خاطر دويشت تون ال يازن يراس تون قباش прямой эфир جوال ويديت شدو قمانش دات داس قطر أولش دو جينيتيك هور دينا هور باتا ماسيت باتا جو دقي изменения прорыв شو ما دات خزاح ديت قباش или ду или дать издуешь всего просто тягах гаданиш казгицу гадуи поэтому что делать шихат лучше очень хат ахитин خليجكي شوح خيات سخيات تيدوي قمت شوح شين قمام إفيري خوش دك دعال أتو دوهالوي دال يزيل برز وعليكم السلام شرموي أجر يخير جريلو حينستو شرموش مولع عبيد نردشني بو حاجروي بو أسخارجوي بو эльстан жой штей направление юг саберш тайпан швай маху ура шадерка разный квалдел дуиш дакнеки гари хажвиз ملوح تايب جاجر دو هوق تايبان إلش دوق حولا نيس وبروست خلصنا ملوح نيقي ملوح جارس هوق تايبان جار نيقي عانس دوش دو إلش نيس وخلي قشن دوي هو دات عمر حال هو دات الحمد لله دا خاص تنبو وحالتي أولوش وعليكم السلام بخير تقدو شادر Руди, расскажи про нашхоевскую ветку, какие тейпы входят в него, имеют они родство между собой. Нашхоевские ветка и название иш ох, ал харца, варбар шахал проект хаилин. Дадуилу шхена ишца, произвольно тих конюшен и церш, нашхоевский адрес, суюка берш, нашхой бат шаберш, шатойский адрес, суюка шутой бат шаберш. Иштаца наш махкоевский аллах тоже самое, цучуах берш наш махкар берш бац. Иштаца хетто поинца проект юлочкан духар كرينك ميشر مهتيرو حاجن دوي تسوت إير إشتعيولن терминологию إستعملوا شغل عباش قباش نيش терминология ياتسيس إذا كابتشكخ أوش دوي يهم داتس نشويسكي ветки قاعدوق ودا نشوي بوتسش بو نشوي ветка أنتو يقع دوق تايبنش دو يقع خلش خير دو جرلو تعمل ветки يقع باتسش سنديل ووش ندو ветك название يقع بركسن جرجر وكوش ووشخ حبولر بوخ صعب تصير توخ بو نشوي شوقي شاش نشوي بو شرطوي بو يشادك نشوي بلا شرطوي بلا يشابش اس نشوي ветки يقي بوخش باتشن гарниш неқиянш ду ицерк хажвиз мило гарду мило неқиду иштат диш ду ихум цундел шадал тайпнш цан веткнш юқи ихаш иштен разный диқдел ду ишадерш туркой бу цуюқи бу чартой бу гунош юқир цаберш бу цикарой бу цаберш ишта веткш юқци гадат чубак нарой бу цесиш юқире бу иштайн зуш перечислить шавер гуарвац пешхой иза ю пешхош бада диш параллельно
يوخ شو تعال نشوي زبيتك ال يوم در قاستو ديش بشوي تعالني بن بيك تيستينا ياتستاق يساقلبو كي تيستينا سيجر قاستو ديش در بشوي تعال يوخا ناقوس وشالات شو на цундел штан параллельница направление фильмик шутига. Валейкум ассалам, зия бун 95, дал везе мол кой глухой цандор ици дедрес хил мол кой глухой теп тепан бу Забер швоуша бог, забер швоуша бог, бацишь кигдел до иша дерг масуте пришука дерг до воуша гергер берш бу боцуш бу гарн шей цин шей серда неqesh حجن بتيجا الحالة إلياس ما شوغل هو ما دواينا هو شرموش دو حال وان تيب شابرش اشت شادل تيبنش اشت هدوش دقوش تيب قادرة تسيوق تيب ناحبو شرموش نشين استوري أسيتش ديك دوي سون ييتة مقردوش جينيتيتشسكي درك دوي إز ديتة دوي شاد سو تيب نهلاس استوري شتو استوري كوات شت سين خيش شو سيمنيني مقدرس يالش ريز ووتر كل ريز وركل مسو تيبنش تيشدو ستيبنس درك دو قيتش تيبنس دو تأخذ عني آلك وقون ستو وقون آلت عني ستو سنديلو دينيتيكا تخن كريني دو إذا آل أيش أكدو شيجر همانش تديش دو تخوش دو أولش أحتهم آلش دليل حدا أولش دو قوات أبوسل عاد لا تأقيد دعاقيتهم تخلتش تأخذنا يوعج وخيل تغن دعاي دليل دولش ما إيلر دوي شرمش تغن لوش دينا إيجور يوخي جوش دال جرلو ويدنر دشني بو خارج شوي بو إلستن شوي قداقة دو إشتا شنجر وبو على شوت دالشي إشت جرلونش دو تاق قيد عدالش دعوة ولا شو نحشيت وعلى شو عمل دل تيبنش دو جرجر شرمشي جينر إشتاست با أولي شيني دعوة جينر جرلونش شتور تيبنا دو اشتحال دوي شرمو نحشي تيب دو Да, это правильно, понимаешь, что один тейп это не обязательно, эти люди должны с инкубатора выходить одного. قامت دول حال سن مخيلش دو استيبش دول حال دو حالة بجينيتيك يقعد أول بالسيوق تيبن رناخلش يقعد بيتكنش سير ويدي ليتين يبيتكنش يق قدريوني يقولش سير رسيانش يقا يقولش قيد عبال قيش تيبن نعتام ونو جينا بولش استيبن شدو يقام سن دوي شيرخلش حدوش заключение يقوين تار حالة حشت حوات صورت если скажем санкие пора улшаверг возраст от степа неq шука يلقان شوكا بيكتيش كز возраст شخلش تناخد حالة и تايب قيل وزنيق يقار قال دقان صغيرتن هند ايش يوخي دي عما والع مركلا ما أول دوي وش تايب الناخلش تعجوش ما دايش إز تن إستوري يحكي يوتي значит دقان دين ده قال دات تايب أول دويشت تايبنش دقال عشت 500 600 700 800 900 меньше даже أتحالش يقول قال الشتاب دو تايبنش دقادرش هيك أزغ خيانة قال دلش دو 200 лет дала иште до тейпана. Да, дедуатах Пахрудин из 44 Цвантрой 40 J2. Значит ли это, что они родственники?
Нет, родственник же дальний, это ведь будешь, из 44, 40 хукира. Цюка отвантроис веткантир будет, слушай, будет J2. Так, царнюка расстояние, это около 2000 лет расстояние уж. Но основном волша будет ергер бук родственник. Цадер хабыл. Цагергер на букуш. Духоля, шадер шельсен. Яраги марш вогал. Волша хитер не служдать свои шинш. Тех уж дагам досу нага. Шо учреждение. شو حال شو درت على تأقى دالا هرشي هو عيش بو بالغ يقير باخن شو تعي زي حايت ولا دوي شو تعوش دعوت سدوي ناخن كواردو ترس ودي شوات تتعنا أول Если такой разброс в родстве, может ли это, что мы пришли на Кавказ какой-то большой цивилизации? Цивилизации, хадах как ешь дочь, цивилизации, на месте цивилизации, шей участвовать дашь. Массу тайпан, дуй тайпан, нукаш. И камш, цанхайна, ин маят цивилизации, цан периода, халият. Тайош, я хурич, хили, урач, تعيان جون شيل سرماتش سكيفش خزارش ألانش وتباتشالش تخين خليو فيدراتيش царь нюка участвовать даже хил да аншду церах частично хин нохчи хилла шавер дуи нохчи цеолш я чеченш бух цахилла гула дол камниш цахилла цаа ин тахан лу цершёш سوغينا إشت دوي تغن ويلاتن تاع نيس ولا كتيرة نخشي هلا لولاتن تاع نيس ولا كتيرة خيرش تيجا عشلو قام نختك خلا إشت تواوش ليتل دوي شادرش يوخ ديتم ديت ويش دوش دوقة زي موخة ديتا يقعد سيفيليزاتسي شوش خينا خلا سوغينا حباح كان ما بيش تاع استقلال شو يجمعات لبوا عن جروب خلا سوغينا خل ما خل إناح تنت صنع حاليا حوالي الموائز بالذات إن تحقروا بخليشيات أو تسيفيليزات خليها تشوح خل بالناح بويتير تخيل ناخل إرازني تانلور أدمش قامش دنيا شو دولة اللي دقها ينحالدون دا يجروب مش حيوشيو طبعا داج إبطو بدقة علمنا خيتنا أس داج خيج بتشالش تموفتي ببوشة خيتنا مسا خيتش علمنا شن دقيقة بيقبل بو صعبول شار إبطو بسمير نخيل بوه وقار تخيل بوه بسمير نخيل بوه شل بطو بدق حوله إز از بیبلیت اپرات داشت دخمان شلوتی قاعدیش ورانت قاعدیش دوش تعلمنا خیتش تر شنده قاعدوقش اتخیکی من تعیت بطو بنوح بیامر قام خلق داش خلوین مو خلق تعدیش خل وش خل تع ماخت خلق بینات صعب و لا تقل طعم و زمن ترسینی يلا و قن تعقل اشتقام شيشي نوح بیامر قام خیتانی تعذر دینا اشتحانا عشتين مدايق قامش تان خيالنا تان زمان شو عين مداتي قامش إذا هو ديندول شيء خاين عش تلقدش شيء كيف برا تايب بر نكازاني يشحدي اندويز داش جينيتيسكي تيش دالش أوتسخي منتاح بعلمنا حديش تاع مع بيمر تندويز الخلا تعشقي تنحتيش نشخل لقيت تنسين دويز لبوش بالناح خلا هتا دول دنيا تاعل قبل جروب شحاش أوتسخي منتاح خلا السونا تخيتش يا سترونك такой теории, что потоп всемирный хиллят из сейгардиш дат сабл алим нахбуцу теберзин. Научный ауар, генетический ауар дикача их. Хил дат эл хитсун, далн хэжа дикодер нис дек бадер.
и локальных потоки бо из междуречия от Авон, Месопотамии, от Тадуица, определенный метик хлах и затопительных. Тахандол, штахал, тахал, вардиш, лаймниш, қиечки пер лоха леқа штац, қиечки пер хилла хирдуду ицунделишт. Из علمني خمنش دو وش تقيش دات وش تقدي سير خاطر دوش أو جينتي إسكي دي قشة يبتو بلك النخيل تختار دو وي تايب أنخيلش وي أورم تيردوي نخشي قام يا ميشر هو أورم خيل بيسم توربال نخشي حدا المداتي وي وش تا ليجندش سكاسكش خيت ولولش ساعة قام دات سان توربال تون حدا ول ورا عندوي أستي هايش я вас создал как потомство народов, не народа, а народов бывших до вас, Богу генетику из Багдашду. Сутях Коран, я мабох от генетику, حاجة يشتوق подтверждение илш. Коран тахилчан вайн точду из так научный аур дикача. شيندال هذا العلم دقيقة إيش دولش دويز نحكي قام إنكوباتر شر أردل داتس دال دويش يعني قيادة شين شيء تبنا دل خالة شرمو شين شرمو شين خالة شين هو لا تانترو واش درك ديكو خالة إشت هدوش لقردنيا شيء يعني حاله عامدين لول قودش ولا حدوش دوشن لول قودش يعني تقين تسيقي واحدن لول تيبن شوقي إشت هردو بور إش ديت نخشي غير قعدات بوسب ديني عدات نيو ديوزل شو قودن همش ديت سنة ظلم دول أقتل شيء خاطر خيتن شيء ديت تيش دوشن генетически هذاك سين هوش داك أز ديت دوشن истории тайпан хадалер үштен шейн дик охур دوشن دوين سين هوش خيت سين هوش داك خزنك أردوس из بعض آلا وعرواتسو Есть ли связь между Кархой, Аух, Дагестан и Курхой, Ингушетия? والله إنسان تحت عش دقم تدوخ يستفاز ياتر متشونسا صحير تبالا تس رازني إذا إنك تيست بيك تيستينا توتشنا خوردر إذا قاع له تردرس ماركرني تيست شلون إنس وجد بقولش إزر نشوش وجد إش دقع تلات تار بيك تيستينا أوتس قرهوة شوية أوتس إنغوشيتي عوال شهرية بيك تيستينا إسون دقع له ترير بريميرنا هذا جواب بلا أتوخر درسون يوخ شاتس متشونسا سيقاقي أو شروي بوخشي أو شوغا ثاني سياز بوخش ساقي در إذا بقت خلي جرازنا قبل جروبش نيسلي تاق إنجوشيتير شونوي نخشم جوحيول شونوي تاق تيرة أوبشي هم تخلي تاقن حقوشتول صورت تشتاح созвучие شوي يعني созвучие ما كلها دودي هرش عم بوختي بوه قزر حالي أنا إتسيد عواني بوش إنا أحسن ليل دي تنشقل سرازو ده يومنش قولش ليلش تيلي توبن شوي صبرشش историкш بوش ليلش بو يتسعى исторически يقنا بوش يقنا تيجا коридорш يان تسعى عاموش غلا بوش سو исторически يقنا بعتك حاليلش بقيتك واتر تيجا ديوش تديشرن بالبولش исторически يرجيت قيتشر اشتحال خلو медицинский اشتحال در از ديوش خان سويت عدل دولش خان ديشنا يش دوتش خان دوخ دهش خان ديشنا هدالر والولش ديش يلطوبي از يقل هتعت شين ديش وك البيبليوتيك انسان انترنت هذا البيبليوتيك شو هان حا لبوا ورحان بابا وسوتشوا أدني التاجر تنا خلر هون قيد عباش وتشوا قرب هاتر هون 90% وبولش أدم ديش students
صعب بالبوش بازران يه ميديسينا يه إستورينا يه جيوغرافينا يه يزيكشنا إشت دوي إتو هنسا خيتس لؤال تخيتسون هنسا دو إشت دي شو بوش إتسا إيجش خلوش كمبيوتر شو هوشن دينا سرلز ديل شتوبن شو داس نان صنع أخشن شلوي ديشت عبهايت أخشنخ يديو شرط هل يبال هل أندر يأتس تنا يغتس أوغ دي نخشي قام دئن كا ملخ يبوش دك إذا خاطر نيلوجيشني دو دئن كاش يوا بوغ إنكوباتر شير دول دات نخشي دئن كا تعدول شارم لئز جاي جاي دوا حين عدوي ال 3 كيو هري إشت بنخشي بو بوتسش بات بوش إشت بيتسع قبل جروبش ووجايات شتيره قام شقولش نخشي قام دئن كاشا نخشي هيتش والشن إيقتن دئن كا سه ميلوغ جروب يو ميلوغ هاينز جلودو إز أوجا خيوا بروستو إز خاطر وبروستو تشخان شا سهر تيبنا و هوق نيقي و شات هيش هاينز بو هدو تا جلودو نشتاس شين سين سينا آسيريو تا خويل هور دو هاينز جلودو إل إز غوتر ديك إشت دوي وبروس إز خاطر ولعدو إشت دينا مسارة دوي نخشي قوام دئن كا هريو إل تسيب طوان في الوجه تعان دئن كا ياتس شا نخشي خيج نخشي و شيا نخشي شريلو ديزك ليلة داش غيلة قولق داش أزده ولش بوسو بولش ويلي لش درجة اسدريه نخشي إيلر بولش دع ديانا ووش ميلو هانس جدلو دو إير حدولر مال خانيلش تعدا خلوة تعتير مال هو جرلونش تتاع إشت يومنش تلش دوي إيلر بولش قواردا دين وعليكم السلام Юга бог чеченский гаплогрупп яц, как нет и никаких других народов. Гаплогрупп штанах оман принадлежат даш яц. Ветканшил. Юг и халх и вопрос дельчера юглухло аш и вопрос. Аш юг хетратсуна нисло шум датшин хеч аварсуна ответ датшин. Валейкум ассалам. Хиндуа. سجم بابا بيه سجم هندو الشي تابيك تيس شي يزوين تسع بين تابيقر و ناق وستو شي خالاتش سو هندو الشي ناق وستل داديز اش شي تيس شينا اللي تعني ووشخ اخش ووشخ طوان تعني تسع ويكل ويندوي سون تيس تينا تسعهم داديز اش اشتاش داتي سنديتش غلق نيس غير دات شو هندو ويتك ويدي تينا ياتس قاستينا ياتسر وطوق متى هندو بوال ويتكشو تيغاور قبل جروب شو قاستو يشش وات يتكشو قومن بريسوشي قبل جروب ياتس قبل جروب يوقع عام نوتري ينس اش الله انس حالات اش ماشي ينشو بوسكاتيش ناتشي تشوا خيلز انس عمت تصبرش نتسخير قبل بشيات سايسون ارجونيا جريسنا مجاير سايسون توازن سبيراتش Вот имече асабратин хаш ночи чу асабратин именно үш ночи ал талиат асабратин ваз вайят ду үш вайят марк та яла иш ду от денкаш дол хал от марканш разных ларацу юка дуи ветканш из сбор мечаина возраст мелью үш ханю ахкаренью игру и ветканш от группан жука ишт астош душ гапла групп шяцер чеченский игр ингушский игр осетинский игр гапла групп قامش ندعس يقن زعودل نعبوها يقبليش وتير غدور خارصة اور چوردو يتأقضي وعليكم السلام علي كيست
Если здесь есть люди не чеченской национальности, можете спокойно задавать вопросы на русском языке. Мы живем в Чеченской республике. Здесь, как говорится, не только чеченцы живут, люди разных национальностей давно здесь живут, поэтому можете задавать вопросы. Только единственное, я не знаю все языки на этом. Если вопросы задавать только вот на чеченском, русском, ингушском я пойму. На других языках переводчики мне нужны. Можете спокойно задавать свои вопросы. Может, потоп и был локальным, но у многих народов мира есть легенды о потопе. Херюдерх, сега мою разные гаплогруппш. Лол кулары цацум хаиет сашхылы, шайнт эдер зашхылы, шайш лилын сэн хуманш. Таанлу чхала вайн гушту уманш дуйцун дейр. Цам удивительно, хумдац масон народший. Легенда о потопе хилче дуи. وانترا درجة سون تأحر تغيب شرح ديكخا سون شاتيغا والشان ديكو خوردو نا بعشر التأحدالك شي بعشر داد عدوش درجة ويوجه قدتش عشدو تيغا دالش درجة يازن بوخبوش وعد اللندات سوين عني لارد اح يدو قل دالك ديتا تسديتنا تمش دعدو خوش يرك خلق يش وعليكم السلام. دال везе рикхуа 95. Похудин расшифровка бигтеста один шару и зандху стоят ушкергером бац. Бух цаам буцир, возраст хажвизах 3000 лет, 1000, 2000 лет, герлун что уж нахыл тига. Кина теш шелс, юхи гайшвик, иши утак, юхи дауату, иш кибы гергер гучвалалс, дуй. Так вот, дан атести че хасяс гергу да хасин юқи дауату руй или новый шу юқи да гучваруш юqa промежуточный. Хило да حاول حاول نشوق يلا زوج وشو إذا حقوش وول إشت مش دويش جرجرلونش если цан ветками уqawala adu дуде герлунш так хаж вец возраст язи нитига примерно возраст хаж вец герлунш мацхылати генер герлун дерш бу юхер герлун дерш бу Да, этногенез бог шуман қиетам кезг бу вайнех кезг бу иш амуш лел нах бац и амлуш лел вайниш бац этногенезе قام شخوالدر وتسخران آية ثاني اشتحدوش دوقا генетик спатырдит ду издал Коран шо элла дуз я вас создал как потомство народов бывших до вас их этногенез اشتقال دوق إشادل قامش تحقم حاجتين شنون صندوق إنكوباتر شر حدا يلدو تحقم إقام داتشن إز صندوق نوتش ووشح كتاب يشون 100% شاهو بابوا سي أمازون كشاتل صن ناس يوريوش إين بول نهباتا قطعام داتشن هو دنيا جاه древний قام صان كيبر دوي etnogeniz boşal hum şeyin amay çansan hurdu
Погруди, расскажи, почему важно нашим людям сдавать биг-тест на ДНК, что это дает нашему народу цахуш духна хирбу. Таган интернет шухошен воушах шалчьяч. Интернетный, аллогенейшн, звездный воин, что лазерный. Уман шух, даетч воушах, уман станет эмшбаш баталище, что бан шуэ. Цаа из аек, уман лилу юэшдуч. Хаз источниковедение, историография бош, предмет шьется, движение, амош. Сега дол далил бухбош, язин дол халх дол тептеш дала источник шева ихкен. ДНК тестич, так алла халх дадол дол камнши, цир камнши дяхшин ДНК тестич, радиоуглеродный анализич, цир инструмент алла боевое оружие, керамика, шаек, цир, анализ. Массу аур, тестиш, ДНК, хаусич, сравнитич, хурду, вайн قوامه и биг тест сейче, я маркерш, я ашит маркер, ирхаиш, تعاهم حويك دلور دات, я يسравнит دلور دات. سندلا اشتغلنا نوشني اور اشتحالت إذا لهر غلقين حلق سنن إيلر بوغر بوش بقيت ترى غلقر دات. انت هنقولش على التليفون شوفوشن ويدوق اميل دش اش قان لم حلسن شخمت دولي بهرودي هرو وجو هرو آلاك سهنشون قوش مويش سميلو خيشون حقوشوشون إيشون دكزات استويو سقطسقيش سموه خور داتشون يحسبت داتا إيلش يتحنجي دكزات استغلش سهولي لوشو خور داتشون إشت إنس موعظن نا уровень شيء هور поколения شيء уровень يو развитие كل موعظن نаука прогресс олецن على телевизор شير هنس كناب كنش إيزوش تليفون شير تاق إتجوات سووش 500 كيلومتر دايخ نسو إتجلخ تليفون تو هنس لنك الحق أستو يشوش دو على حوزة شو تليفون عبالك دالوال هنسونه هو يغور داتسون هو يبوش خطر دختو وين جيزني خلو بلغت حوزة تليفون يوج يغوطو يشوش ليلا وين هنس تليفون داقيش بيش هو يوتسا وشو بلغ ايش حوزة يزيد سهوش كمبيوتر شمو خلوين تلفزيون شمو خلوين بارست عليه что сахтш минут я телефон шьёшь تقومن что اشتريستو что дальше حدل علم دو سندل ДНК дальше حدل علم دو يقلش بوغش يقيا دعدا خنصهم انت اخي لوچن سون سن ورهي داخل سون شاور ووشو استست ونديشو سن ووش اخمرش دشليلش تعطو بيو دلان تيلو دوات تست يليه تيتش يوش حال داتشن يوقشو يوقرو توتا يوقعتن تيبان قيش تقو يوقرو حيقل دلشو شا عودل ورق زمتي يتي يزدو يشين إيوختون вклад в науку шиқоман историйно изучение даса قان لم تنا درевني سوحانا دين واي خوريج أورارش بوي حانا ألانش بوي حانا تام سرماتش حانا واش خلا تديج شم داتس ما حانا تست تاني يا قيم حانا ريزولتات تيتا أخ بس عدي أحكم كريتش ودن زغراني نشي إزر دي إزر حلق بي إزر أدمش عين تعهم كريتشو تست روني تشخور دوخ حان جرجرلو دو دات ما تخيانا خلا يأس قومت ساني تخيانا خلا دو قومت جرجرلو دوشو دات خور دو يأرن إبالتات سدشتوي группа крови махеванда больницы уечкан сом хинц вай со жимолчкана армию уечкан только юқияқ яқтиолелир и гапа олсан группа крови паспорты 1 2 3 4 халықтан первичен любой чуючдер итам мен мекшбу хинц шиник бен юактиш яц вообще дуица ишта осхалт дел гон и группа крови хуюш бацер хет 11 80-е годы иштюқиел 70-е движение يرقصي в таком масштабе. Хинз гуан генетика гапла групп шуқиел. Қан тақи чоқ генер коргер хум гучдар дут ақи. علم دويت سنة تغاديداس اوشدر شين زامن حلو على مقرداس تعبيسة مقرداس سولي حناخ دعبالخش آورش دعوة أدم دعدودش دعوة
حلوة تغير ساري ودوي تيعويس تيعاتسويش نا زامني حج دوي دعوة حقيقة يعدوشون أولي قطر هنزن بعد ديش دامج أو قليلة تأخذ سيرنا شين كوحت بولشن ويلشن وين دال لأبلة لأبو كدو ويبريو ونيتر هو الشيطان عمان تيعبق ويات أحين دال يلو وريانش قاستيش عن الشيطان أغور وروع دال ديل نقطع وروع إشتا قاستوش توقع لا ما بيعو كوحتا بيعو يقع حيقل بيعو يقع عودوس تغير بارت خوت شنباتس إز سن حيقل دوس ده حيقل دوس تغير بارت خوت تربو سن لا بو ويبريو Значит, тейп алларуа. Из дикду 2500 это уже вклад уже дуи. Потихоньку собирать дичана волшки это ду. Цаннеq я цангара волш таган цанни ичан туаш ду ибик тест. Массара қайыгш массара хормо юш датси. Цаннеq шук يق جرو ميلدو بدو تصوش صدق نيق الشيء ده гарнш хилоен цигашин просто шин халу чуй. Лично для себя чисто я мегерду, а для науки, научные проекты, цаннеq я цангарах волстагана, ца и чтошисун примерно. Танстаган аж кастагин. О, такие ебош бацваешь. Чтобы хотя бы в представлении хилейт. Так, сомнение лабелла ишт цак ситуации шхил. Иши вакиин хил я цаки хил важ хил на хил случай шмеш сомнение ла шаллах чун я мегерду киечин хол чанам гину верк. يقشلش جينر جرلو دوجن اتنا حسن يز ناتش سوشو مصر يشتغل ديش دوخشو زنيق يا جارح برش تحترغل بيش ونيق يا جارح برش رازنا قبل جروب شخيل يشيات ناتشت إس عناخ غالطو دي لاتيجا تيبنش دو تيبن خيليشوش جروبنش جار نيق يخيليشيات جار نيق يتحتيبن خيليز تحجروب خيليز это подразумевает общий предок недалекий ворлоя барлоя итлоя عناخ صدق البيش عنه حبه البيش ده إيش رازني خيل ببوق إز نيس داتس ناشط ليتك توتا أشيبسه с Дагестаном с кем есть родство? В Дагестане тоже с кем то же самое разные. Даже в одном населенном пункте есть с кем родство, с кем нет родства, по-разному есть. Родство в Дагестане удаляется по мере удаления от границы с Чечней. Если вот в районе, вот где с нами, с Чечней граничащих территориях, родство с чеченцами очень много, большое родство, по мере удаления от Чечни родство уменьшается. Дальше. И есть те, которые вообще нет родства. И так со всеми. То же самое в сторону Грузии, в сторону Осетии, в сторону вот какую сторону. Как обычно и есть. То, с кем соприкасался рядом, то с родство. А если далекими, у нас же нет родства с папуасами, к примеру. Потому что не было соприкосновения. Да, в Дагестане, конечно, самое большое родство с кумыками, больше всего, это однозначно, потому что там даже понять невозможно, кто из них, кто по национальности. С аварцами есть родство, с даргинцами есть родство, с андийцами есть родство. Видойцами, вот, по-разному. Как и у нас в обществах. Например, с шатойцами там может быть у других родство. Там, например, шатойцы больше родство именно с галгаями. Галгайское общество. Вот с ними у шатойцев родство. Больше, чем рядом с чеченцами другими. То же самое в других местах. Взять там у этих, это также у других обществ в Чечне, там,
разные направления есть. Машвойл Райбека. Алейкум ассалам. Исраилов Нохчо 95. Амшво. Алейкум ассалам. Машвойл. وين قد ترس يغلدوش ساتو بيوم يقيتش دعدوش دات سويت قد ترس ها коллектив его чё в прямом эфире. По груди ведь ингуши утверждают, что они от одного отца нация. Это то же самое, что у нас тоже есть чеченцы, которые утверждают, что они все Турпал-Нохчевой от него произошли. Все из наших произошли. Это та же самая белиберда. Кто бы что бы ни утверждал, ни чеченцы, ни ингуши не произошли от одного отца. Это все басни. Дыхардер, да. Каждый тайпу хотя бы тайпам элчидожи, тайпам нюкли, гар некием, цатес, цабиктес, шор, гар, нугор неква. Эз жо прорыв хервает ахдуи. وعليكم السلام إلياس Машвойл. А если некие из разных отдаленных сел, ну вот и проверите, очень много случаев, что цанеки из разных сел, оказывается, перепутали некие. Они бывают с этого типа другому некие принадлежат, а не этому. Эти тоже уже бывали случаи, они наоборот уже знали, что как. Шен некие данистеш, шенгар хуманистеш, пайт бухтунага. Есть такие случаи. Бализа эль Камила. Цавдола وي حال دين دعاء دوي بأن وجريس توبا إنايس توبا مساعد ساعد سبانياتي شوقا اشتخل وجريس عن يقي نيقي شوقي ناخبو إذا شيء خالق وشن شيء حلق ملوح شجرلون شعانس بوغبو خالق شاري ديسي شتانا خوردو عانس دوشن جرلوه وسمان مارش وويل هو По груди галгайцы из Аргунского ущелья ушли, Бог. Извой исследование Шичхор Дуэйн Таган ушел ситуации Хайще, Шатойские, галгайские веткш, вот Аргунский ущелье. Надо еще исследовать Хачеруш, Ахтигаду Масит Гар, Шатойский, галгайский кластер сдохш. Цир ветканша духаню даскестен движение, это когда еще не было ни шатойцев, ни галгайцев, и в природе не было. Вот и узловой центр и цигахил. Именно и хачерваш был царный биктеш цина. Цаннибен. Ах, цигах, некиш, гарнш цигах вейца. Балбиче, так урдервейна. Мичерду, худу, муду. Цайл движение мугл с востока на запад хилла, цадырш запада на восток хилла, цайрш севера на юг хилла, юга на север хилла. Иммиграция ж массу аур хиллю в разные периоды истории, разные ситуации, ундержан, темш хилла,
природный катаклизм или просто миграция адам дух дебан мэттикцету аж дасдажен и штуки ситуации. Это разные периоды, разный аур, миграция шхала. С востока на запад багана массу буш, из аудал тагу, с запада на восток, аншавер буш из аудалу. Иш адам дуй гибкий хилдиес, шин массу аур, шин движение шиат, иш. Так, ишт баба бие шум дуцега таган ишт гуштол сурт дуй я цега цан кан лам исследование шишками гуштола, но гуштол сурт ишт ду. Да, есть у нас тейпы, есть гары, неки, очень много которых нету вообще биг тестов, не только биг тестов, даже простых тестов нету. Какой там биг тест? Постоянно мы их упоминаем, хакмадой, харрой, бац, вообще цастак, бац. В цакике мелкий тейпан штуенца, редко хэш, вишинцун. Учу адича. Биг тест юучим, дух тейпан шту, вообще цаан биг тест юучуш. Из гордацию карты еще рано делать. Когда мы уже будем завершать работу, шадол тейпан ждал, шадол некеш гарн ждал. Так уже карту из дамигаду. Сигоятер карты. Заполнить тичан, наложить тичан, доулирующим. Ну, халболхар, тест швербу. У нас есть тейпы, которые образовались от одного предка. Есть практически. Но это не значит, что там у них есть еще те, которые не протестированы. Об этом мы не знаем ничего. Есть, которые на 90% одного предка. Есть те, которые по-разному ситуации. Стопроцентные тоже могут быть, но не большие тейпы, стопроцентные. Такие вот, такие локализованные местах, такие недавно образовавшиеся, они в принципе могут быть с одного корня тейп. Но все равно они тоже перемешанные. По груди среди адыгов есть родственные нам ночи, есть. Среди адыгов есть тоже чеченские ветки есть. Среди нас есть адыгские ветки есть. Те, которые корни адыгские имеют, но теперь они уже чеченцы. Также и среди адыгов они уже адыги, но по корням они наши, как и среди всех. Валейкум ассалам, нохчу 95 тысяч. Нохчу 95 тысяч. Ялхошей ветки мечухса, Y 95 тысяч, ерези 94 500, 95 400, ерца ветки, ерцы. Ялхошей, Корей. Разные гаплогруппы у адыгов, как и у всех. Нет там превалирующей. Много Г2, много R1A. Также немало J2 и J1 есть.
تعرفش قاعد دلوق إكران شو هيج Грузин много J2. Может даже и больше будет J2 у грузин, чем G2, если всех протестировать. وعليكم السلام بيرس. Родил тайпан милу. То кило иду. Кило хал кило. Дуй тигер бутхан бух. А так уже духан ютхан дай табаган кел юрт илена. Ной бог саметтегю. Ной хой дутха, ной хой волцуна халле. Махти ауришта. Хал хаш ной кварт уж отзавар даметтегюш. Серблой лешкрой ной хой бош саметтег шутига. Сигар дутха дуй. Шо то юқидошту так дадуовочка Чеберлойский район юқахил дундер район райцентр шару аргуни ахилле шей удобно доллач никболлач совет айдлу любой айдлу татушил район шиюш там башах цахилла милу юхек по расположению яшхилла и районш и что Чебел район юқах хилле дадуовош так halkiylar du halkiylar du tro. Vinna qina sema shkawu. Школа тигаиqna. Сейд Амин с Октауни, твой родственник. Валайн сон. Дагам цадо им Сейд Амин. Милонигу. Мичеру и Милуха шводерк родственник уац. Ша ной меттик халкир ламбац осте хала бела нисит иал чухаш через органы шару аргуну ламте велас и чума ажна от нис напротив и ной ошо меттигатис Сега и нетхандай. Карты эти хажн. Хажшет хадайба маттигир. Слам тирда. По прямой Далирич до Грозного 45 километров. Ну и хуйла, да, тигерда. Грозный Далерич, прямой. Непосредственно нежилой баст хан лулхой. Лула бамбуиш через нежилой штекуш, то бабчерой будха лулхой. Мобу элч.
تخون يقاقي لاش كروي سر بلوي بو باك شروي بو بو نجلوي إنسا أولسكي أختار حلول وشدوي سيجا نوي خوي دالش تام سر بلوي بو يوغ لاش كروي بو يوغ باك شروي بو يوغ بو نجلوي دالش уже باك شروي ديع بولش Ночь кило, хал кило, разные ДНК. Да. Хоть кило иду, вайма эллер, тейпанш, дала разные группанш, хилшу юка. Тхадейш дюн давош, герглаш, лилваш, цантейпан, цанаду бош. Хадош ду. Лилвари, тербен, герглу, цахил. Ночь кило, хал кило, цакило, олх тхадуи. Цак доктор разные группы ладуи. У меня вопрос по генетике, как L3 попали к нам. Так же, как и J1 и J2, так и L3 попали. Когда-то. Вот выясняем, как мы все попали сюда. Шавер кометти чуайна вац. Адам. Дунья чуэз, нуапая мардуин да ометти, цаметти. Хинц аштул метк швахашен ашмада цейлы. Один когда-то, раньше, другой позже, ишта ваушх. Кэттак ваинц, дал ишта ночи кам кэлин. Sabırşım ne yapayım yerdiğinde istoriş yazın aşbuşen radaslovni şoşi. Mergeliyet ştui. Dalatsayn boşun tuna. Nah bielor ben olqsal tuna. Tsahal tsewis derdoe hudu madu ta. Sulti ahditsa doe. Инса да хушу мадуч. Уже заранее дерек хушил штахтуна эрн тест шешqa он ийг ахча ондай. Нижилой, да, по ДНК духоля нижилой гергербу происхождение цешта. Цавер улья, цавер гин, герглонш, градациш моей цыгане. Ца 500 лет, важ 1000 лет, важ 1500 лет, важ 2000, важ 3000, важ 4000. Градациш, каждый на каком-то уровне герглонш духоц, гаплогрупп шука, войнох чешей. Чеберлой тайп дац чеберлой общество ю заболчан тайп думетти чеберлой. Это район чеберла. Из тайп дац хилла дац чеберлой тайп. Как не было тайп шутой тайп хилла дац шутой общество ю район ю. Сигаршин бухбер шутой бу чебел район ю бухбер чеберлой бу любой тайп дала ищен дуица. بوخي حجيز رايون سويت عيد لغتين ورايون شيوش شين بوخ ميشر بو حجن دوي شين исторически чеберл ю غاسقش عيد гранич مو غيتين ناغن غا مغايش شوت شين гранич يدوز دو چنتي شي دوز دو احقي شي دوز دو اشتهور دو عشروي شي دوز دو خلدياروي شي دوز دو شاروي شي دو اشت دوزن شتوي اشخلايش بونخو صعبين واتس تستين إذا J2 وما كجوشتاني يخير جرلو جيتشو دنيا نخ $100 بيك تستين إبام فايل أخش دالور دوش واتس وفو الانتربريتاتي أخش تعتدل تو إشي أتصل خرجش بيك تست شوحت أخش ده إنا خلش إشي يا يسنر دعدل يولق شخ ديقنا جو ديك آخر درين ساري أطلعتي وستي دريوت دعوق روكست بونهوي. Потому что не оплачен ни БАМ, ни УФУЛ не оплачен. А биг тест и не так. Почему зря и зря он не так? Цена поэтому что лучше. Ищ цап маг жоу
группе уже давих kan чувство из уже оплата цены. Wa alaikum assalam. Pamtoin Igor Gergelns. Hakoi bu Варан дой бу, ваш дорой бу, цачаст, ваш дорой тепан веткшу. Именно L3 был ваш дорой бу, уж бу, памтошн. Гергер, именно L3 берчам бу ас. Ишт памтой шаберш L3 бац, J2 берш бу. Сумделе хан гергер ду L сунцац, гахуар ду аттой бу. Так что ишта ситуацию. Mangol tatarshich buchbausch bissen buiwe nuqa. Taan loos dian haguch baulen batsa nuqa ta'a mangol tatarsh tsera bissenersh. Idins ne tsatse gruppe olsh. Shi uwe ushe mangol tatarsh пока доказаны гумдац und elsh. So mangol shuqa и группе яц, вернее ветка big testin u. Ице Allah даже Allah мася qodi ezir shu halq. Игор юхе dünya diastak uç. Цеюиз Allah Koreya reye, Kitay reye gerlunçdu, çoğun gerlunçdu. Sigat wa var duqqa teşin nah bu ters yuxer gerlunç uç doğuş da tsirs. Ne tsatsi интересный. До цига, но монгол татарс bu aldat üçe пока buğboş undat. Termi İdris. Test yaluçen yeşol şuk dal mola. Hiç dikir duk hayna hordon проектна за продвижение хирю. Ва алейкум ассалам Юсуф Собарова. Делю салам машал хил. Вона أردي إنه بيامر نخشي شويساتنا بوشن هم نينيوها والله تخيل سون تنادرك سون خيترك هدو سون الله البروس لامبول جاه ولا خير دو خيتخ يخلع يغلق دوي إلي بارز باتس يبولجاه خلا هند سجع حلق وين ناخ عين متك شوش خينا تيجر يوخ دعدول جزنا وينش إن متك شوش هوردق أقا أولاش حج موصور ثاني سو حاجة غير دعوات خلاص كذا يوسف حاجة غير دعوات خو تاق حاج إلا بوردو اللي تانيرتن حالا تناح تعمتجي واخ أساج أو إيش أو قدوبست يوش نتبوش نقبوش دوهم ديش أو خلمتجي تيجا موسرت واخج وقزع صغت قيمتجي خلديك رياتر ويشن إلس موسر سواء إلا بوخ إيش نعبا يمر متك خل متك هون نكشيات إلا بوش نو إذا إلا بوش دوخ دوين تألش دوخ ديت وين تاق خلامك تخل خلامك دال هوردو إز سون تاعنا أت تيجا خلا بوش أت ما كجع تيجا درج إز سون خلا تغيت تاق يا بولش تسوق جو بولش البروس لامبول جاو تيجا خلا هيت سون تاق درجنا دالن بين تاع تمليني إشتيو Пам той хаккой варан дой ваш дрой. Иза хур дуэнц, а пока инца тес швалхшиу пам той бушварт тая еш тес хаккой ниш инца почита цейна. В районе 900 лет ишт. Хил нег может чуть больше, чуть меньше. Общий предок хил хирбу.
L3 bo warandoi hakkoi vashdroi pamtoi Termi Idris test on milo testillä suohan ehtubala teruilla sraz dabohon big y 700 boos testi yissunah isqadeqi yaqniu $462 сразу забил, что big test хамаи она $100 бан файл $49 интерпретации шадель цанил алирича $613 дир это был что big y 700 тест ехунд элч цунбен шо веткур дац групп хар ита гадат дер херш гин гергер хирбуй баце болду маркерный тест цунбен гадиц дашят но второе это баца маркерный инсульт я доплачивать даш биг тесты мегадут ака из дороже выходит шадол рассрочку долгумдуй из дезоду сразу дашчел хан кезгоярю сразу ще я это болчу биг y 700 е цена где-то плюс-минус $613 дешен смотря где человек находится в Америке волчен дешевле по почте если в Европе там на вайдолчак дороже и почтовый расход разница в цыгаду и все. Ну, грубо говоря, 613 плюс-минус и ориентир. Big Y 700 тест, что я ждала. Еще я ждала и пакет сюда. Я еще Big Y тест. А вишь маркерные я ждала. Так, заказать тем почту, ждать тебе за душу. И хаяли, дует, а там баттасов, и гукезге, и орюсь, ха. Хан, тест я лучше владую личку я здесь сообщить пердом удадиес. Садихардар охчу личку сонца хер худуй и худуй бош объяснить даш хатер сaqiyайта духду ишейше это бац я хан сахли карахта дол ё цатер одно и то же диц шиен цахата дол жор эфириол чем прямое صابر دينا في داعي زين شين خاطر لوش تجبيت سوالته إسيق قزح حق شو أخيتش أتودوش النا هنا يو تصحيح تدوخ شو على دوخ شو شين خاي تدوي شو ليش كي همش قياعتش خان تصحيح إيش إيمن التست يلوش يعني سو هسه تست يوال لوش رجوي تون ليش كي شو يازيه أقصون إز أتريت ده أتوخدو Вишчен вопрос, да хочу задавать, где прендал, далас динди савой, я рю прямой эфир. Ва алейкум ассалам, казва алле. Ты говорил, что некоторые цвантроицьечие родственники, как думаешь, какие перебрались к другим? Никто никуда не перебирался. Шешьям. وش عن بختير حبوا نحبوا إتو تانترو بريش بات سيت شو بريش بات سيت شو آلر خشاور وش تانترو جرجر بات تانترو آلر يتسيت شو جرجر بات سيت شو رازني بو قدوا بو جيدوا بو إيش دوي سوتات سيت شو بو تش мержой вообще разный бу поэтому что некорректный вопрос дуешь тайпан дуйтер تيه شوي تانترو سن تايب دو سان خينا общий داخل تصير تعبول واش دروي تعبول تيه شوي تعبول تانترو تعبول مرجوي تعبول ريال خروي اشت حيو شو بريش باتش تعبرش ماسو تايب جرجر دوباره سن وقت على بات ماسو جرجر ووشخ وعليكم السلام سام 95 памту остхош гергло дуй ухир мадар гергло дуктира дуй саберш памту остхой балуш буцинах сам бубол шумдаци сюритич генетические обязательно L3 остхой хунхил веш бутам сега J2 бу ушун бац остхой цир цай хилат цахилла
يفهمتوا شيء دقوا сколько я не общался с хамму суна уж знать что су فهمتوا شيء دخان دين ده شيء مقبول شيء عش شو تويدو ده شو توي تان حمو تا حبي أنا ال تانا روابي أن حمو حبي أن سوكروتشي ال رخ إيش بنام واشتوي مو خوش بو حمو حبي أن شادول تيب حقله سنا حولو هرو ولا دعدك شغله إيش تاسوس شيء تانا بو وين دوي فهمتوا واشتوي خلصت أقوى ورندوي هون بات واشتوي واش دروي هم бац орстхой. Мы знаем, конечно, могут быть юqi дабахан, цан юqi орстхош юqi хаби ан цагари неqi хилмег, памтош юqi хилмег е, хаккош юqi хилмег, варандоиш тама цах массан юqi не обязательно, массан юqi хилмег. Так именно, короче, так уж إتسع إشتوال شادل شين وريدش دين ده شين متى عشبالنا إيش هنخلش بو تسع حبي أنسوا هرتيجر حبي أنا أجوش مصو هنخلش بو إشت يسون أسكر بليني هي تخوب شيء دوين حن إلش دوي سين إلش لا لردات سيك هم دوي تعمو حبي أنكروش دوي سكروش تقيش عنده هر شدو بوش تعم بوه بوش 1400-1300 лет Ben Ostroj bol L3, и то от Острой L3 и Памтой L3 1400 лет расстояние. Цухание я Памтой цахилла, я Острой цахилла. Дуй. Тейпан шорш. Я цахи тейпан штахил духодерш. Вообще природе цухань. Это дюн дахбен редствоюч. Так. И Острой L3 Памтой гергер бубуш. Царил юха холдиха бол чермое. دشني ويدنا دشني خارج شوية شون قروية إيش ما بتصير بليجة ديها أستخوشن وشو تعبول شاريل بليجة أبشي بريدك ولش صار إيش تصير هنده تعام بريداني تا كل تعمودي خوين يل تعطوبن شو وش غيت تعمودي وش صنديق شيء إنسان أسباب شيء دو شو تندق سنة أور ديك شيء سنة حسب دوتهم سويخيت شين لا شين لو أسخيل ألق أس درجة هذا دوشون شين ميل خيل ميل هالدنيا تميل بابو أسخيل لوشك سو بابو أسخو إيش هذا عواز ويت سوون بال دعباتشون سو هق زر وهق نيقي وهق تيبن وهق قارن وهرس فاميلي يؤلشان بقع سو بابو أسخو العواز ميا سوون باش دات صور تجن شين لو قوازي يشو نو درجة از جرجل ونس دك أردوشون قيد عدل شيء نو جازية شيء ماش دخشو أسعم يازية سبوا تيازية سبوا شين لو شين خلو شوجوي شين لو شوجوخ سون أس ما أقول شين نخشي واتس بوشوك سون نخشي واتسق أس تدوش بكالينيش كخ وابشي بيوخي ما وقت أدرك شين نخشي خل تلو شوجوي شا واتس بوش تغيرش ما بيشتنا نخشي هندو شو أشتنا نحكي وشا واتس بوش خلتشي بيتنشي شا وولش نحكي واتس دوي شين خلوش لك خلي تنشيس وين تنا بال بيدا بات زيت $. بريلوبام شو خيري أولي تنا سو تعطيش أبو عبر بدويت أقتن وين هو يشدو شين خلوش لك بيت يزخ شين سام نحكي و سوان سان لوبو إشت مسوق أمن يقعبو إناخ سوان هن например ديها سيها يا غلغا شقي خيل ديها خيل از تنقيقو يالا ال تعال ال أسن وجريش غلغا صندوق وشتون جرجل دوتال سو جيز سيس جرجلونش دوش ديها سيها مسوق أول يلو سوان بوش وجري بوش دوتغي بوش سان جرجر ناح بوش ساتين ناح بوش ورق بوي خلوش ورق شا واتس بوشك وي جرجر واتس بوشك سون نخشي خلمت بوغي سن جرجر واتس بوشك سون يوش واتس قطع يسون سن جرجو تدي تعمت تدي الدرجو خير سن دعيس هاي خيل ديش دو تنا ور دخ خير بوي قلب مرز بول سون دل دويشين عش دو سوش تديش واي كان دي هارسي هار فوق صحابي انا هر دعوه انا بوش ده ان كا تيست شين خا عدي تنشي وقت دوي كيغا تدش كيغا واش ميلو سان ساعتنا شي نيو شغو سان يقيغاش نيخ تيبنش ديتش نيخ ديش حين تيب ديتا دال ما بوخر
شين قينوش دولش ناغن قينوش ديت ولول إز دوق قينو إدوق تول دوق أميلو خيردو سان поэту ما эллер дуй сперва свои муцера песни аермецун шин хангри хиждиц до чужих не доберешься больше и что манш дуешь ты надер юш да цариш хашту цуцдиш едиз эдемш سان لبو مت تعوغج مايرك واحد حلقة بين سان ناقوس دوطة ليلو يشوق algaçu veda Dagestani veda Gürji mahku veda Mitche metti veda sergerlons duqtert Erdenka teşinç an قيتشو ساينت عن نتنستيشكي убеждений халх цаб ошибочно хинс на ещё хабашно дух даю лакс абсолютно дуй цадел и там дуй ца и предубеждений ноги ушли наоборот он безх нахин дух дуй и тешич ан كباش حلقة سبيش واترس ونحن هنس سجام مقيتم ألسم باش خيق ويتعمل صوت عن عدو يتعمل كويك يتعمل برين يبخيب يلقى عن كويك تعمل إيش كويك عن ديغت إعدو شادر إيش عندو إيش شادرش ترمي إدريس أخ ليشكي تشوساب شيني يا أيتي связи вала зюга тест ели ёлшион цани даели яон итарихо ица тест ди биг тест хаялу швала вегейтерихо цам почти ждат децадиз ومت ياقا يقن اي بوشتي حق حق داتاسيتريخو ولول داتاس هاي دي هاي تيست سياسي ويل چان يولشو قونس فصبر در دقون دوك دوخ هيما وليت دوخ هيلوش ولا ناتش توقلش دات نيسلوش دات سيل زقيتشن دالوريوناس حلقي ريزولتات شو L3 هو تيست ينرك بيك تيست يكس دال مقلا حقاتشيش حلقي دوحر نو تحقي يزر وين بيك تيست حلقي سيرة استيبنا وقاش تعمس قاستن L3 قاستو شيء بيز بيك تيست تعقو جي وول شوي دال مقلا كتعقي تعق يز وين حلقي بيك تيست تاق شوتر بينو بين يات شوتر بين تيجر L3 بول شيرخ يوشي شين تيبن بو جي 2 L3 تاق L3 بول شيرخ شيء بيز جي 2 بول شيرخ تعقي تعق بيز تعق وول شو تعقي بيز سيرخ إيش تعق когда они с другими разошлись что шик вес хан тейпа нюпир хотя бы и тейп мац к примеру дасқастан из қиячес дуй из хат халги законный что-то бух халги шей Павродин, мог бы ты сказать, какая гаплогруппа у Хуландой и какая связь с другими тейпами? Хуландой цабен вацвен тестер. Цун тестер дитшун as муир. Хуландой цабен вацер вана мух керуор варта тест як бош. На уре зелем бош, на гост по, аз гергерсте гош ванирсу. Цега хошун ашет, сучур эрвеле цун дохал цаду цахаз кертиолш. أس بوخ هوك جاور ميلو عش هوك جاتا خولندو بوخ أس بوخ هروك وين يزرقال كون كوكيرتي حاجتر ويولش تردو هوكن جيت يزوي ال إشت كربيان وين تعبان وقوات خولندو تاش يش دو قناق يش دو تي غارنش خليس
Holando test inner J2 u igur yuqawarga sand khoy u wox taq zolt ya al suns box melchi bu terlosh yuqira bu gunosh yuqira bu no J2 yuqsir Holando test inner tsa u is weil kezgi is Holando test hiç dikamdır считать дождаться вон тайпанш дуч тол тайпанш дуккалина камнш тайпанш дубуш язина ду цан ну с одним словом ца тайпанш вон харду отцу определить дина дац о маш вога резван ночкилой Вечери так дакуйси аж соқвасан та халх кескест связи доллар шо ночкило и тести шин шейм герглунш гуч дövш уж дасайци шу дуи таппел связи ца долшу обычно ночиш до цахом кериенч тер душун дуи таппел Яц Россия яц Россия бога үштан яштес шиш Россия лаборатория яц зен яуш иштес шие ела атом дервен из Россия яш ела но яц куш за лаборатория цахл ждам дац вайн Россия игур yok 17 маркер юеш الدنيا شو 700 ماركر يو ويا شايش داق بيك تيست شو لابوراتوريات ريزوان يوش باخ صباح وخار يوش وين دوي مصو يوش وين حلقة شوقي دودا يفسيلا دوخاني وش بان ماركر نتيستم يول شيرتن داق بيك تيست دوقا يوش بان سينا دوقا حيل دبريديوت سرداتيش يواي دواتغا ور يواوش ور وين يرغونش در بكنا يوار بر حلقي شين واوش شار دوي تعجم خاص حلقيش ويكل بندوي أتبقنا تيستيش دقول قدر كراز دودا عيسى ناقوس خيرور حلقي ويتك حق استر ير هر حلقي ويتك يو دوي إيش بامتو وين قاستنا حقو قاستنا ورندو قاستنا واش درو قاستنا شوتا إنز وين قاستو ديش تكروش دوي غاتو بو إيمن غاتو ويتكي إز تاق بيانو بيدنر إذا يقاستو يش حلقي بقاستو بيش ويتكشيش про L3 беш бийцо у нас J2 мқи дуқа барцига J1 бقاستو бийш حلقي حقن ديل حلقي بكا تيستين والصعبين واتس وين تنديل مش حلقي قي جروب بنش كل ماج وين صار شابر ساتر مبات سي تيبنش دال يزل نخشوا دودا بكنا دودا تعنيقي دودوي قيتش نيقي ما تيستي يزرتي قاعدوي داس بكنا انت اق برينسيبي شي نيقي يت خلو شلا بكنا نيما جردو اق جين تعنيقي ووتشن ييس قاع بيك تيست اق чтобы обзор возраст يخليت يخير خلش تقعد اق تعنيقي خلش كاز خيريو возраст ياتسي شيء ووش ناقش قاستو لا وزرش اقيا مجدو بكنايونا وعليكم السلام بيرس Что можешь сказать про наш хойский гар Хилхой? Хилхой متى قلت جا Хилхой اوش Хилх بوش متى خلا
إيش تقال قيمة دات شيم حايب هويسن غوي تقيها تقيست غوي تقيست غوي تيرة مزر غوي هند بيك تيست ياتسوي شيم إتو بولشارة إتو بولشارة بيك تيست شش دوق قدر تقيست وداج تعم просто маркерный тест نتقواتسوي مزر خوي غوي من ماركرني ينبو إنه بيك تيست يات ساعة دو يشتا نش خوي سكيفيتك вернее از نش قاعين بش تصير даже إذا даже нормально исследовать ينا يات свой чо غيل тест شل تار تمتج أو إيش первый хребометр сон така чо تعبسنا نش خوي чо غيل حلقة شيء несколько человек интересил чарина бигтеш, а уж тапел ашбу. Наш килой, хал килой, цак бой цак дуктро, цак килой дуктро. Как и везде во всех тайпах, массу тайпан шук, а разные группы шил. А так цак килой дуктро, килой уж, килой мах уж. ناش كيلو ورك حال كيلو ورك تاع دكتور ناش كيلو عبرش دقو جاي أدين بو حال كيلو عبرش دقو جاي دوا بو إيش تهديق لل متكش رازن مايا يوق عرستا يعني يوقيو نو تاع كيلو موح كيلو أوق تاع دوي سوفيز ماشلوش بيك تيس شيزر ماشلوش نو بيك تيس خلاص عاش ماركر نتيس شيزر كأسك بو ماشلوي رزوان قوشوال إن ستسبب لي أنا عم تقبل دقيسي أحسو سو كازاخستان عواش خان دقوخ ورسون حدوي تسبي أنك تسبيش ونخشوش أش أول خاص أميش تشكيلة وقت وخلق ودعوق أشتقدي Сам 0,95. Пахруддин, я хочу сдать биг тест. Биг тест я лучен сега пакет ю. Дук ятшун, цак уже даелышын. Идрис уша евол элдуй. Иш даялли дуин. Ахка даялча иш заказать еще шушун самбата шинбата хайоришун по почте. Почтовый адрес они даяла. А скуза ерги ит ждаться да. Почтен ждаться да куз грозная шен я лучен. Я еще ушью. На равнине много халки, которые потеряли связь. Вот нам можно равнение наверх цац халесн тести чан. Связь кэллярю. Шейнеки шейнгар будер кило шей бон шварт шейнеки шейгарн штахуш нахишт. Тесшин хагуш девлеш бон шеш мичер бумуду маду цауш. Дух буиш. Казахстан عند عدوها إن شعداي نانو بل إيش بيسنت عين شداج أخ ندايتو وين عدوه وشكان هر تيبن شتوقمش دي شعدات الحالة إمش هن سرم بارت ييش يولشر وي سرم بوال بيش ديكردر ماش وش تستيش ديكردر ووشير مصو شيشي أورد بوال بيش L3 ملش بو نحشي بويش نحشي تغل ملش بويش J1 J2 بويت نحشي اشتوق إذا وات ريزوان نسبة نحشي شاوك بو قبل جروب تقاستو قام شي قام قاستو لو شو Family Finder test ييس Солта биг тест есть. Ищи тест инчуш, ян кам кастор датш. Вай кам шкастош датс, вай гергелун, жвоуша, ханс герлоду, урию. Цаш генетически древо строить, да что вай камнш. Выявлять, да что хар кам, да ходу икястош датс. Ши кам милош кам на усобош. Халу шолчу. Ищи тест есть. Big Y700 и Family Finder. Ищи тест есть, чун ша ночи у вас.
Mo otnach. Mel когда шен от ночи шук ахилла и ур и хур датсен. Шен ночи хиет, шен ночи гил холк гила шен ночи у. Ахка вайдиштек истории. Mel gien ut har urbog. Du ist ik khallu sholchen dish du. Ризван, тот же номер, тот же адрес, та же явка, дуи. Даю знать, где я нахожусь. Пиктеш, дукяц, шен елучуа. Зажигар цейна там. Пара пакетов там лежит, дуи. Валейкум ассалам. Барбаросса 95. Сасах цом ханхирю. Масар на шадек ждут, поэтому тихо. Здесь у нас Тхай Татобью, постоянный участник. Участвует, остальным, видимо, неинтересно, поэтому так тихо. Вопрос. Ладводы, Енюкар, прямой эфир. У кого есть вопрос, пусть задают. Валейкум ассалам, асламбек, маш вогилха. Дааш ду дикду, алхамдулилlah, шадер. Шо мог шпарат аш душу? Дерес хил. Даже не знаю, за свою деятельность сколько ДНК-анализов вы провели. Если посчитать не только чеченский проект, то уже несколько тысяч точно будет.
Ризван, вот гайтинские килои вообще не тестировались. И вот и килои. Что тестаешь? Дуйбе энбумеч. Усо цаа отгойт амел дол тейпунш тестшина. Вот и килои ват цаа тестерёш. Ризван хамет тахцавола. Вот и цаа вулкуза. Вот и килои чо до халбаула тестерёш. Вот шесть баула болш. Маркерный тестинам غالط عش بوش ويتير سير جنبيته وارينا على كيلو كتستين تقوات ويتير كيلوش تيجا شورت كيلو يوقع كيلو دوق مبو تيجا خزنا صندوق ويتي عتاق بقى تستين تقمات ساقو شوية Чечена, Ингушетия, Ахирвухтн, уже под 2000, наверное, стык. Вы считаете, что он целел своей дуи? Статистикой никогда не занимался, нигде, ни в каком направлении дуи. Статистика, она хорошая, когда дело уже завершено. Адиц волочь. Статистику неправильный, до цуза, раньше времени статистикой заниматься довольно, когда ты уже дело еще не закончил, начинаешь статистикой заниматься, он вводит в заблуждение. Алхамдулилла, дикду Асламбек. Шухал дикдорш. Барлушхил, унбал. Вот это она. 15 мол совхоза Букило и Шварт. Наурский район Букило и Шварт. Сюр квартабу. Да, Алханкала бу. Кило и Шварт. Асламбек, вот ауса. Вот, дуя Ризван, это надо предание проверить, атагинские и гайтинские килой. Надо тесты делать им. Вот Асламбек, озгикалары пригаледнері цацане тест ейт езірді. Шоу дикхирдір. Дело там не в вопросах, сколько надо иметь. Надо иметь столько, сколько гар и неки в тейпах. Вот столько и надо. Каждому гару неки хотя бы один биг-тест надо делать. Асламбек, худу цуауар. Шуита погодь мой, шу хаздуй. Сайвах я лелер квен садуица. Хазламан сахала ует шаз. Сажамма. Херт ир ваутал шдааяхан. Шила юч хаз. Бетсир байнш долш. Дикш олхазерш долш. دوتش خورز جيجيك دولش خز لامن ثاني خخ شودة دولش يوخع وعدوش دق صداقي شلعدو يخز خدر
أعمد وين يوقع خيل كان جيجك خير دو براش من شو جيجك دوق ديز جيجك ليل وخاء كما حاجة نستك أبردليت واتساب دو جيجك دوق ديز فك ميلو قال هروي تو بديك ويشون إتساعد هدو تاو وجديش تايش ناخ شو تغل شو قمت بين بريمو إثير تغل شو ولا عدوشون دي دوك يتورش كيس خير دو ووشا قمل در مرزو يتر دوك واخ ديك واخر دو лучше تا володя бунтовщик дагошун та Владимир Ильич Ленин бош хеллак цуэллак лучше меньше да лучше. Вот ишт голугду войны лучше нас меньше да лучше. Ва алейкум ассалам. Ибрагим 74 Маш Войль. Ва алейкум ассалам. Алонзо 777. Ва алейкум ассалам. Саид Ахмад Хатуев. Тес даватиш меттегиац шен елучу заказать тичан по почте. Цо элч адрес я даю рукез юг ишт по почте его дату сюда. Шен биг тест елучен из дорогой ю редко бенешяц масуал отцовские исследования щик цунах елуш очень пока наличие елшу пакет. Цун я ищу ждать сидишь. А вишь маркерный тест ще заказывать я есть. Совместные прямые эфиры тебе надо делать, Пахрудин. Валах, если любитель маться с прямой эфир, шкудите до тебя. Отсюдить суманш мадать стоит. Итчен халучен, итчен. Орден аяш и ацурш. Шен вистхал, шен вопрос. Чайб лучу, эла бог. Сачоғды вопрос задаттин ғыллатсана собрания вуқуна осту халағаттин или bod далин ма вопрос болерқа боллама. Сунда елашин вопрос далу үшін ғметти вопрос далишош. Вала вайнохчи диалектш. Саму долсын ғыз дихар, сихар, инза хачырвай, чайбылвай, шуатвай. Шешье цади элект шмаевой, захаз за интересно цац случай шхилыш, суно само долсен дуихаз. Цатер инкубатор чухсан новый делах, дал цадел ихетам з разных квел новый цундел захаз само дол. Ох тарихил шавер кабы ху интересю цуна дуеву. Шувоушах доузейт, шувоушах само далейт, шда дел езер шуну қис далейт. قال المدوشة بو دال شو تندي وتعتر دلعوي خزخ يرداتر ودقن كاسي شوي ماسو شين ناق يش قارنش إيش توجه سامة دقن كاي وي ناق يقار وي تيست يلي تسخوش دروي وي رازني تايبن دوي رازني ناقي دوي هر جينر يخير وي هر دالشي يخير جرجر وي تسخوش دروي هون تلغنا إدقن كا تيستيش توح نعبر ود نيس حاجاتك إيلر بو دعده ده هر ناقي هر جار هوكنز يقعدو هر دو قال
نعم تحت يش قالن دول هم مش تعدول خاص ونش دعيول دل خلش عن سوري زخ من الله ونخذ عدوي Да, Бог, сон всегда важно качество хлах, количество цахласа. В Казахстане отъеб пришел диканас, сам цахласа гах, о холда дуаттари, ахче бахче дочхан, дух дуаттари хил, чуа, удавиж метиги учлелласа, и потом я понял, да лахер. دخول عدوي تعشي ولا اشتنا وصخلصت سيجا أتخينا عشت عن لبوا أور يشخن يخي ولا يشورش حوان سجت تجو وغا يشورش إس حوا يشورش حين سا قاعد عادي يشتل بال حوان تنا خلص تودي تشن حوان بالا بوش تخلص انترسنا ما تغل تعول تشنا سقير سين قيرم أخشي بوحشي إدو سأوتو منش دوق انترس تخلص كأندوي خلش ديك در تعهم خلش خلش بوح خلش نا صوت يحسن عديلة بين سليل تون ديل سا أقصي على كازاخستان عشوش بوع بولشارة دانو حويت انترياسيات عملو شوات أوز شوات هو انترياسي إشادو بالخ جا مليوش الكونتراكت مل ليلوش دول بيزنس شايك أتس مولوش بانه تعمون تيجا عليه لوش دوتير تاخ نقول تناخ يقولوا ليلوش خلاج أو ويشتك خبرسو البروجكت أيش شقيو قريرة سانجي هم توش يقولوا ليلوش خلاج Первый проект ас или Нюхан. Игорь Хал проект хаильник. Вахвер Канадир Суилер Войнавский проект ир. Чеченский проект ас илер ха. سيوقع بعض يشتغل قوبن واتر بروجكت حيل شخن واخي سوي كتستي وشتكتيغا تولتع ингушский проект ас хаилер дагестанский асилер абхазский кавказский ёлшер уже тестишь разные мяшку. Игорь Кезик просто группу шелчен $75 дус почтой далерич. И дальше тахалюет шукетенш нам so наугад дагаться досуна примерно артушун там 135 так нет так почта хилш дезо хилис. Ну грубо там 170 хилайта важ там следующий этап 280 хилайта. Ишт ваш биг тест эрик далерич 3 этапа $613. Что да сега по материнской тест ю family finder ю разные тесты сега. Но бёрстагана отцовской линии. Ветка возраст шадыха ушла биг тест есть. Биг Y 700 уж тест есть на $613 дих. И цаич чулацем борш он хордацем. Просто хаймарка группа цунах информации цал цуна дои марканш швартюш тачем модель разные молкой шварт бутешин разные будут молкой Да, диалект шьюш был мот бы из Белбу. Развитие шаек с диалект шлющу маттан подпитки.
ديالكش دعما يالي عم واحد بلغ يش درجاتي يز ديالكش صار وين موت شير إذا شرشكا حبي أنا خير موت بوي سهرانات باش عن موت تعد واش ديش وق ديالك تعقينك دوش ديش إن هلا بانكي سي حالات الله تجا مايست وشيء تام تجا أتأور تير دوق ديش نش ديش سنة يش دعت بوخ نشير أت تان يقع إذا ليرنا عش دوش وين نختي ديش تان ديش سنة وق نختي ديالك إيش تير دوق ديش نش ديش سنة وين شير نختي ديش نش دوش بس بانكي سي إذا دوق صوت دو إيش ديسرنا تاع تاع بابا بيز دو عيازش أسلم بك ديك دو وون تاع نومر حال خلق يوم واتساب شو سابشين يا أطلع أسيوخ ميسني نومر لوريون دوي واتساب شو كازاخسكي نومر ياتر واتساب شو إذا يولشون وجه نومر حيجيلا إذا يولشون حال خلق دوي ساعة يتسلات وميسني نيك وجه كازاخستانسكي نيك شاخلر شون يشوجي قيت شو جيرك خنوق يش يولخ زين خيتنا يات صحيح ياسنا يولش حيو شو كازاخستانسكي نيك إذا نميراش دومانس كونسيرفاتور وصل نومر هما تعبول شارم قصة داعي حياتي تعقي نومر يتسيخ سيغ يومن شتاليلو أسنام نومر وطورة تعقل شو سنة وعليكم السلام يوسف علروه совместно эфириш еще шукшин ялу чандуи как говорится массома что полезно лилу еще жду самаду и совместный эфир шкам прямой эфир чум баш Мила хлче подписаны шварт нахала шавек чуца волы. Совместный эфир хлче прямой эфир я вишавек адам хлацаху. Сайса интерес салш, са тем интерес чуш салш. Сохаж прямой эфире. دخول أحداث تاع الانتريس تاع إيمن تاعهم خلقوا شغلش عم يوخا تاع جرجر تدخل تن وشو تاع أول شو أول صدي قباشر مش ليلة نوات صور بريمو يفيرش تا كنز ديك دوت أق تاغن إفيرن شقيق شما قردو شين خات لو شو خات أخيتنا لوش درق جواب دلوي следующий إفير يا شين لو شو خات تردو شين يوات أخاتهم دق دوا مسيري آمين مسيري ويشتغل يوغير أسلم بك ديك دو ويشتغل يوغير دلاها السلام عليكم مارشا عائلة دال عالش دويل شو سيازة خير دوي دال مغلا